Salve a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video Benvenuti Yeah, allora siamo io e Bels Perché sabato abbiamo avuto da fare Siamo usciti fuori a cena e quindi non abbiamo avuto Tempo di registrare, quindi vi portiamo una Lucky Block Risse tra me e lei, e poi dopo altri due Che ci saranno sicuramente, che non si sa chi sono Secondo voi chi vincerà? Secondo me Vince l'altro che non è nostro Ok, uno di noi Vincerà, sicuro, sicuramente Uno deve sempre arrivare, vabbè dai Vieni qua, vieni a bordo, vieni a bordo amore Sì, sì, arrivo, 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 arrivo Vai, 3, 2, 1 Ok, vedo la tua schermata e vedo la mia Anche io Arrivato pure la tua, quello è bello No, ti sei messo il coso Eh sì No, non è giusto, io voglio barare Come fa Esingar Bara, bara Come faccio? Non posso Mi spiegate cosa ci faccio con la Nether Star Non lo so Allora, ho proprio capito Allora, tttttttt Ma bevora multicolore E cagalana Ahia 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 Era la mia spazione Scusa Pure mia, ma sa No, era la mia Robina, robina tutta per me Robina tutta per me Tè, a me che sfiga Ma che mi è uscito fino a me Gna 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 Tatra tatata Aia No, guarda che sfiga Muro Eh, pure a me muro Quindi non la devo più aprirla Cassa? Eh, no Non c'è sta niente Probabilmente Ah no, ci sta l'armatura E allora sei esplosa per qualche altra cosa Aia, c'è un fulmine Eh, ma colpito pure a me Eh, lo so Qualcuno l'ha tirato Era solo tiro pure io Oddio un po' chi muore? Aia Eccolo Mi lascia a te Sono morta io Per sicuro L'armatura d'oro Inciantata Che figo Io odio Grazie amore Allora Perché mi fai questo? Ragazzi Spogliciate il video Così almeno capiamo Se vi piace di più Quando muoio io O Mordug No, sicuramente Quando muoere Belz Ma nell'acqua Non si può cadere Ma non è acqua Ma c'è l'acqua su È l'apislazuli Mo controllo È l'apislazuli Non puoi andare Ah, è vero Sono l'apislazuli Non è acqua Io pensavo fossi acqua Ah, io mi ho ammazzato il creeper Non è giusto È arrivato a 20 Quindi Ho perso tutta la roba Che sta là Cioè E beh, quella lì Che sta là dentro Non la puoi raccogliere Quella è sicuro Cavolata Che ci faccio con lo zucchero? Spiegatemi Se lo sbatti in fronte No È caduta la spazza Volevo prendere solo la mia spada Ok Questa Questa raise Io non la vincerò Dice Che poi non è giusto Cioè Noi non possiamo andare nella Noo Nella Lapislazuli Nella lapislazuli Invece I mob ci possono andare tranquillamente Quindi praticamente Le cose seguono a piedi Scialli E tu devi fatte il culo Pevi dalli Perché se no Ma che sfiga Sono uscita da qualcosa Con l'acqua E sto caduto Dentragli la pislazuli Vabbè In fronte Due volte No Questa è la tua Mordug Perché? Così tanto No L'asticina di Blaze È il fulmine Con il destro Di riformire Tutti gli altri Ah serio? Te Oh Che figo Eh l'ho pozzuvata Veramente l'ho lanciato Su quello che era Vestito di Celeste No non è che lo te lanci Su qualcuno Ah Sono cascato come in pirla No non è che lo lanci Su qualcuno Quello prende tutti ad aria Alla già la pianta Francio Ferrari Non riesce ad arrivare Primo eh Sono morto già Tre volte Quattro volte Ancora ho già riuscito Già mi aspettavo Che ci ha rotto il sederino Sta a 19 però Oh non mi porta su Annaggia il maiale Ah Sera messo sopra la Plesser Sì Grande maiale No Non ci credo Eh Mi sa che non arriverò mai prima Perché i due zombie No no Infatti Quei due zombie Si sono messi là Come a di Tanto non ci muoviamo Ciò significa Che io da là Non mi muoverò Perché Cristallo Abbandonato la partita No Stava quasi a vince Ma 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 Emo ince Franci però No Mannaggia i lavislazzuli Ince Franci sicuramente Guardate va Eh ma esiste A 21 No Oddio Sto ricominciando però Con Nick E un altro No No Mollami zombie Maledetto Oh Che culo Mordung Non cascare Siamo tutti con te Non cascare Ok Siamo ritornati qua Ok No Vinto Ma no Non sono caduto Yeah L'ho vinta io L'ho vinta io La faccia tua Voglio la rivincita Voglio la rivincita Voglio la rivincita Andiamo a far Rivincita Andiamo Allora Non vedo Dove sei Ho perso Troppa vegetazione Ok Ok Aspetta L'ho fatto Buttare loro Sei cattivo 3 Gli hai illusi 3 2 2 1 Ci dovremmo Stati Sì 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 Ecco Ciao Ecco di Affianco a te Ti lancerò Tanti bei Fulminetti Amore Iniziata Eh l'ho notato Che iniziata Sto già a cuore Oh Menedoro Che culo Oh biscotto C'è Stanti Blast Sì Tira me Fulmine Adesso È giusto Spada Spada pure Per me Inchantata Pure Eh Spada della forza La Ah Mi sto arrampicando A posto di Un incubo No No Che miseria Morici Ok Stato ad ammazzato Eh Allora Eh Io non ci vedo più Però Oh Altra spada Non so cosa faccia Questa Oh mio dio C'è l'acqua Che si chiama Magic Sword Ok Vai Proprio Sciallissimo Cattivo Cattivo Oh È caduto Un biscotto Chi è che sta colpire C'è meno Chi è quello Werti No Werti Casca Sono caduta Guarda che L'amero Werti Casca Ah Ah Oh Oh Altre mele d'oro Questo io so che se mi tuffo qua Non mi funziona Ok Ce l'ho fatta E dai però Tutte armature Quando servirebbe un bel blocco Mi sta usciuta acqua Oh che culo Non so andare a finire la cosa Ok rompiamo quell'aghi Pig della fava Levate Ok sto l'ultimo piano Ce la posso fare Tu sei l'ultimo piano Sì Ah No Sono caduta Ok sto al primo Come non detto Dai no Pure l'oscuramento No Ti prego no Oh ender pack Che ci faccio con l'ender pack qua dentro E te la butti Addosso Bronde Te la buttate così Vengo da te e taglio la strada Non penso che lo puoi far Allora Ta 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 Aia Fulmine in faccia Oddio sei a 23 24 Adesso morirai però No Yeah Ha vinto anche la rivincita Vinto E possiamo fare un'altra No Fregate Va bene Per oggi è perso Mettete tanti mi piace Se ne volete altri ragazzi Così ne facciamo un'altra Mettete tanti Magari lo mettiamo come terzo video Qualche partitina di quelle che facciamo così a scazzo Va bene Yes Dai ci vediamo alla prossima puntata Delle laghi block race su arena craft Ciao ragazzi Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Grazie a tutti